Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendeeie kũtinda nesa wa kelĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 16 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2023. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwa oyu nĩtwaĩĩsye ũmbano ũkonetye nĩma ya maembe kĩwanzanĩ kya volisi kwonany'a lato ũla maembe matonya kũnengane kwa aĩmi vaa nthĩ ya Kenya. Ũmbano ũũ nĩ wa, kana nĩ wa kwonany'a matambya ala mavikĩĩtwe ĩũlũ wa kwongela maembe lato na ũndũ aĩmi matonya kũvikĩa kĩwango kĩla kyaĩlĩte kya maembe nĩ kana kũkwata masoko nthĩ sya nza. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo nũvikĩte ũmbanonĩ ũũ, na yu twĩkwatĩanĩa nake ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩwanzanĩ kĩu kya volisi kĩla kĩkũng'ethanĩsya na sukulu wa imwana wa Makueni Boys. Atũelesye kĩla kĩendeete. Kwaku Caleb. Man Roba kana Robert Mũtukũ kuma studio sya Mũtongoi TV. Vaa nĩ nthĩnĩ wa ĩla ĩsikanĩte ta Judicial Grounds kana Police Grounds, ĩla ĩvakene na sukulu wa imwana wa Makueni Boys, na nĩvo ũmbano wa Makueni Mango Conference, na ũla ũkwĩtha mũno mũno ndũkũnĩa mbĩ kũkwatĩkana kwa soko wa yembe ya Makueni nthĩnĩ wa nthĩ sya nza na vaa Kenya kwa ujumla. Na ĩndĩ kwa ũkuvĩ nĩ kana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũmbano ũũ nũkũkwatiwa ĩngĩ kũendeea ũnĩ na ũke. Na kwa ũkuvĩ kĩla ndonya ũkwonw'a vaa, man Roba, cameraman wakwa akatata kũthiũkye kamera o vanini ngalĩkonĩ ya kw'oko kwa aũme kana kwa aka. Nũkwona o maema me kĩvathũkany'o. Asu nĩ ma ene ianda ala matonyete kana ala mavikĩte kũĩkĩĩthya kana kyathĩ kĩĩ nĩ kyaĩla. Watonya kũsisya nĩ kambuni mbingĩ sya ũta ndawa na ingĩ syũkũnĩa nthĩ maembe. Na yu kĩla kya vata kya kũmanya nthĩnĩ wa ũmbano ũũ na ũla weethĩwa, twasya nĩ taw'o wa mbee vyũ, nũndũ wĩsĩkanĩe ta the first Mango Conference ya Makueni. Nĩ ũmbano ũmwe ũkwĩtha ndũkwata mbau mũno mũno mũĩmi wa yembe na kũĩkĩĩthya kana yembe, kana ala maĩmaa yembe mainavika vandũ matonye kũkw'a ngoo na kũeka kũvanda mũtunda ũũ. Na kĩngĩ kĩla kĩmekwĩtha makĩsisya nĩ mĩtalatala yĩva ĩla ĩtonya kwĩkĩwa nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana yembe ya Makueni nĩyakwata soko kuma nza. Lilikana kana yembe ya Makueni nĩ yĩmwe yĩ lato mũno nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, na nĩyo thaavu wa vaa Makueni, na nĩ rasilimali, tũthomete kwa Kiswahili, ĩla tũmĩtaa rasilimali. Na yu kĩ vata mũnene nĩ kũĩkĩĩthya kana yo mũĩmi ũla wĩ vaa Makueni ũvandĩte yembe, nũndũ kwĩthĩtwe kwĩna ũneeni mwingĩ kana aĩmi nĩmanoie. Kĩndũ kĩnene kĩla kĩthaa kĩkwete aĩmi vaa nĩ kũĩkĩĩthya, kana ti kũĩkĩĩthya, nĩ kũsisya kana yo yembe yoo nĩyakwata thooa. Nũndũ nĩwĩsĩte kwĩthĩa ve visa taumĩtye na vu ĩtina ũkesa kwĩthĩa maembe ma aĩmi aingĩ makete kwĩtw'a me ũu, angĩ mayomanya methio matavaa, lakini yu ũmbano ũũ nĩ ũmwe ũkwĩtha wĩna kĩeleelo kĩnene kya kũmanthĩa soko yembe ya mũĩmi wa Makueni, wĩse kwĩthĩa mũĩmi nĩwavaitĩkaa na mainakw'a ngoo mavikie vandũ va kũtema mĩtĩ ya maembe na kũmĩkya ĩtheka mambĩĩsye ũvanda mĩtunda ĩngĩ. Lilikana kana nĩ kyathĩ kĩmwe kĩkwatiwa kana mũnini wa mũsumbĩ, President, mũnini wa mũsumbĩ Gachagua nũkwĩtha ndavika na kũkĩvingũa, lakini twasya nĩtũkwĩtha tũkĩmwakĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ kana wa ũke, na ĩndĩ aketha akĩema kũvika pia no twĩthe tũiweta nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo masaanĩ maĩ ya wĩoo. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior vamwe na mawaziri kauta, twambĩĩsye na waziri wa trade, waziri wa agriculture, onthe nĩmakũnĩte kambi vaa, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ nĩvo vena ũmbano ũsu, ĩla ũtamba kũmyona oyu nũndũ wa kamera ĩfocusĩte kana ĩsyaĩtye vaa nĩ, na nĩngwĩtha ndĩlika vo na kwĩtha ndĩsisya kĩla kĩendee, na ĩndĩ kũkĩthiana nesa na kũete nthĩnĩ wa livoti sitũ sya vilingi wa maũvoo masaanĩ ma saa 1:30 ũmũnthĩ. Kwaku, Robert Mũtukũ. Nĩ mũvea Caleb Kyalo kuma Makueni nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ Mũkamba nũmanyĩkĩte mũno ĩũlũ wa maembe, na tĩkwatya kana ũmbano ũsu nũũmũtetheesya kũkwata masoko ũtonya ũthoosya yembe yake. Na ĩndĩ Caleb e ũmbanonĩ ũsu kũtũmbanĩsya maũvoo asu nĩ kana atũnengeleelye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mawĩoonĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana namba nene ya ene nthĩ nĩmaendeee kwonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo nĩ ĩtambya ya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũlũnga thooa wa mauta, EPRA, kwongela thooa wa mauta mũno ma ngalĩ na ma taa. Maiweta ĩtambya yĩĩ ta yĩkũendeea kũmongeleela ngalama ya mĩkalĩle vandũ va kũmĩtheesya. Amwe ma atwai ma tũmota maineena sokonĩ wa Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni, nĩmawetaa ta meũlasimĩka kwongela mathooa ma ũkui, kĩndũ kĩla kĩũtuma mayasya aingĩ ma akua moo vala menda silikalĩ kũkunĩkĩla mathooa aa ma mauta. O kavindanĩ kau nake mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka, nĩwatetea mũno kwambata kwa mathooa ma mauta aa, aiweta ĩĩ nĩ nzĩa ya silikalĩ kũsiĩĩa ũkola kana ũkola na wangangany'a viasalanĩ wa mauta, ayumbũla kana amwe ma atandĩthya methĩĩtwe maitũmĩa mauta ma taa kũseũvya diesel ya kyati na kũmĩthooesya ene nthĩ masokonĩ. Ila sya tene. Kwoou ũyĩelesya mũndũ ma mauta me ĩũlũ, ũkĩthĩa ndekũelewa. Kwoou kĩndũ kĩla ĩtonya kũkũlya silikalĩ vatonyeka nĩ kenda wĩthĩe nĩmatũtethya ithyĩ ta mwananchi wa kawaida na ta boda bodas, nĩ kenda wĩthĩe o naitũ nĩteyĩũngamĩa ithyĩ mbene, matũtheesye ngarama ya mauta. Wĩthĩwa ũseo mũno. Silikalĩ ĩtũtetheesye kwĩthĩ mauta mathee, nũndũ mauta me ĩũlũ kana manene na international countries, nũndũ mauta matonya ũthea nĩ kwĩthĩa tĩavinyĩe ta andũ ma bodaboda. And that is the problem of fuel adulteration. And what happens is that people, Kenyans have become very tricky. They will buy diesel, and then they will buy kerosene, they mix up and they sell at the price of diesel. It is not really trying to increase the price of kerosene without a plan. We are countering adulteration and at the same time using the resources for the plan to ensure that we get every single Kenyan as a gas cylinder that is already aligned in our budget. Okay. So there is a plan. Yeah. It is actually a move in the right direction so that Kenyans, because less and less Kenyans are now moving from kerosene, we are trying to migrate them to using the gas. Okay. And the difference, which has also helped us to counter adulteration, Okay. is actually to finance the gas cylinders and also give Kenyans affordable gas. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua e mwamba na mũnini wa mũsumbĩ nthĩ ya Colombia, Francia Elena Marquez Mina, nĩmatwaĩĩsye ũneenany'a wa kwaĩlya ũnyanya wa kĩũtandĩthya na ũthũkũmi wa silikalĩ ithi syelĩ. Gachagua nũwetie kana mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kũkĩlya ũkwati ungu wa walany'o wa bottom up nũũkwata mbau atandĩthya kuma nthĩ sya nza, ndeto ila maneenie ĩtina wa kũvika ũmbanonĩ ũkonetye ũtandĩthya katĩ wa Kenya na Colombia mũsyĩnĩ wa Ilovi. I'm certain this is the first among the many such forums that will be organized in advancing our economic ties. The government of Kenya appreciates and acknowledges the cordial relations that exist between the Republic of Kenya and the Republic of Colombia. Kenya values partnerships that are mutually beneficial, born out of common ideals, which is why we are also proud to be part of a community with our neighbors, the East African Community, COMESA, African Continental Free Trade, upon our shared desire to achieve economic prosperity for our citizens. Significant opportunities for joint strategies to advance both Colombian and Kenyan coffee production, value addition, and market access. Both countries are renowned for their coffee production, and it is possible for investments in creating hybrid blends and packaging to be done in Kenyan export processing zones to take advantage of Kenya's preferential market access in several large coffee markets. To deepen this mutually beneficial relationship, we invite Colombian companies to consider investing in our special economic zones for food production and textiles going forward. Our private sector will equally be keen to explore opportunities for investment in Colombia. Untapped opportunities exist in the blue economy, such as inland maritime transport, which can support and facilitate regional trade, alternative green energy from tidal waves, building and improving of the infrastructure that supports tourism, and development of the business of sport, which has the potential to offer employment to thousands of youths across the region. Your Excellency, the possibilities for this relationship are boundless. Cooperation for SME development, development of manufactured products in chemicals and pharmaceuticals are examples of other areas of deeper cooperation that Kenya and Colombia can mutually invest in for further trade development. Let us give them a warm hand of applause. Na ĩndĩ tĩkwatye kana mwĩw'ano ũsu nũkwaĩla nĩ kana atandĩthya va nthĩ ya Kenya o ũndũ ũmwe na Colombia mavikie na kũtetheka. Na ĩndĩ maũvoo ala meũtũvikĩa nĩ kana Eliud Wekesa, ũla wĩsĩkanĩe ta Yesu wa Changareni, nĩwalekw'a nĩ koti wa Bungoma ĩtina wa ũkũsĩ wa ĩkoani yĩla ũsikatĩtwe nayo ya ũtavany'a wa mĩũngamo myũmũ kũemela kana kwĩtha ĩte na ũkũsĩ. Maũvoo asu twĩthĩwa tũimaatĩĩa na kũmanyĩthya ma Eliud Wekesa kana Yesũ wa Tongareni kwĩthĩwa alekwa ĩtina wa ĩkoani yake yĩla ĩsikatĩwe kwa ũkũsĩ wa kĩla ũsikatĩwe. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea Sikitanda. Mwena mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11.